Hello, apni khan sai ase Hornbill TV la Nagaland Express. Etia Manipur te crisis ja homoi ekta resolution anibole laga effort te Chakhroma Public Organization, CPO pra ekta coordination meeting organize kurise Kuki villages la leaders logo Chakhroma jurisdiction Nagaland pra Saturday te. Meeting to CPO hall Chumukedima te loise aro CPO President Zato Kimho, Joint Secretary Thejang Nguko Yaletsu aro Kuki villages la representatives khan ahi kena attend kurise. CPO pra tahan laga concern express kurise, etia Manipur te Kuki aro Meitei majote jai thakia conflict opor aro koise ki juldi amicable settlement anibole to imperative ase. Organization pra aro koise ki Kuki villages displaced hua manu khan ke assistance di thakibo, kun Chakhroma area te refuge lobole ahise. Organization pra party sob ke peaceful solution anibole nimite urge kurise. Meeting to Nagaland Baptist Church Council la representatives, Peace Center aro United Naga Council khan ahi kena attend kurise. Etu organizations pra bi takhan la concern express kurise crisis opor aro early resolution nimite matise. Chandrayaan 3, NORAD 57320 la trajectory ke track kuria laga part hobole ICFAI University Nagaland pra schools aru colleges khan ke invite kurise. Institution pra press release te pra janai dia hisab te ICFAI University Nagaland pra Chandrayaan 3, NORAD 57320 la trajectory ke July 14 pra shuru kuri kena August 25th tak track kuribo. Alag schools aru colleges khan la students ahi kena itu live witness kuribo pare koi kena janaise. Note hisab te ICFAI University Nagaland pra Chandrayaan 3 ke nijor la application cholai kena track kuri ase. Institution pra claim kuria hisab te Chandrayaan 3 ke track kuribole application develop kuria to state la first university ase. Itu ena kuria to scientific exploration aru research te institution la commitment to showcase kure. University pra koa to itu event te participate kuria to university pra Nagaland la research minds promote kuri kena next generation la space enthusiast ke inspire kuribo aru scientific culture la curiosity aru state te technological innovation foster kuribo. North East manu Bangalore te thakia khan nimite Naga Students Union Bangalore khan pra ek din la futsal tournament organize kurise. Itu tournament to Kicks on Grass Turf Bangalore te khila ase. Tournament te 26 teams participate kurise. Itu teams khan to Naga communities laga majot aro alag alag North East states kun khan Bangalore te thake, ta khan bi participate kurise. Final te Salai FC aro Tangkhul Welfare Society Bangalore punchise, kote Salai FC khan pra match to jitise. Salai FC khan pra trophy ekla nohoi kena certificates aro cash prize rupees 20,000 bi jitise. Runners up khan laga team ke bi certificate aro cash prize rupees 10,000 dise. Aro individual prizes khan bi best goalkeeper aro best player bi award dise. Department of Animal Husbandry and Veterinary Services pra maiki khan ke 4 din piggery aru poultry farming improve kuribo nimite training dia to khotom hoise Tseminyu te. Etu 4 din training program tu 26 July pra shuru kuri kena 29 July te khotom hoise. Training te 30 maiki attend kurise, alag alag self help groups aro individual farmers khan ahi kena. Age din inaugural function te Dr. Tino Jongshi Chang, Deputy Commissioner Tseminyu pra grace kurise aro resource person tu Dr. Imo Manen Tsudir, Dr. Guathonlo Tsela, Dr. Kevi Senyo Vizu aro Dr. Kekret Sole Keho thakise. Training tu National Commission for Women, New Delhi pra sponsor kura ase. Pale ase koile toh apni la simple mistake pra bishi sensitive howa karne simple mistake pra moria laga bi thake, hare, loss hua laga bi thake. Etu karne murgi toh simple nishina ase, hoile bi special attention aru chutu mutu para matter kura laga ekta ase. To murgi laga tu kotha to hoile to aji to hoile to I think moi la program bi schedule hisab para nohoi na olop khata bi hoi jabo nishina ase. Moi duita session lobole thakia laga to olop moi first session lobo thakisile. First to ghor hi banai dia piche te murgi anile bhal hobo naki bhabi na tai para tai ke ghor banabo di dise. Ami apni khan ki best of luck. Etu training period kiman tak jabo, etu karne koi di ase. Ami etu outpost te bishi berai kena aise. Etu usually bishi jaga te etu public khan toh time di nahe. Eneka howa pra ami bi olop dusa nishina bhabi kena time di nabongjibo na ki, pani bi puri ase na ki koina ami olop delay hoise. Hoile bi apni khan eneka. Tseminyu la New Tergunyu Baptist Church niche te mati giri kena church building toh affect hobole bhoi kha nimite concerned department ke joldi intervene kuribole church members khan pra appeal kuri ase. IB ground report sabo reporter Adona Lothe. National Highway 2 tu Kohima pra etu Tseminyu par kuri kena etia National Highway 2 tu khotom hoise aro Tseminyu district nimite bi ekta dangor major development thakise. Kintu etia National Highway 2 tu khotom hoi kena etia maintenance period hoile bi 2 sal jai ase koise. Hoile bi etu rasta National Highway 2 khotom hua pasot etia yate New Turugunu Baptist Church laga etu tai khan laga mati alop choi dia nimite etia pani giri kena monsoon season ahi na pani landslide hoi kena etia tai khan laga church hoile bi loi jabole laga etia chances bishi hoi ase. Etu opor te apni khan etia moi la background te dikhi ase National Highway 2 tu etu New Turugunu Baptist Church laga mati etu tai khan retaining wall banai na ase, kintu retaining wall tu alop kata hua nimite etia mati landslide hoi na church bi loi jabole laga hobo nisna etia ahi ase. To yate moi logote New Turugunu Baptist Church laga board chairman bi ase. Etu apni tai khan logote bi tai khan laga grievances bi moikhan huni sabo aji. To etu land, National Highway 2 naha ki de apni khan hoile bi etu national contractor tai khan company ki bi kinika hisab te kotha kuri kena National Highway 2 tu apni la church laga mati chui kena jabole laga kinika kotha kuri kena ahi na etia tak ahi ase. Thank you, Hornbill TV. Apni khan ama khan grievances sabole nimite aha nimite bishi khushi pai ase. Apni khan bishi thanks. Etu ama khan church to New Turgon Baptist Church building to 2013 te construction korise, construct dedication hoise. Hoile bi etu ama khan girja bana to manu, dukhiya manu khan, bosti manu khan bishi dukh kuri kena etu banai loise. To ama khan khushi para etu girja kuri asile, National Highway construction to ahise. Etu aha time te ama khan company khan construction department khan logote kotha kurisile. Etu yate mati khunti dile ama khan girja to biya hoi jabo, etu tu digdar hobo buli ama khan koise. Hoile bi tai khan to koa to hobo, etu ama khan rasta to dangor banai dibo, ami khan retaining wall to bhal para kuri dibo, eku nohoi. Koa para ama khan to, acha, tinole apni khan thik para banai dibo pare koile, bhal para banai dibi buli ama khan kotha chori dise. Hoile bi tai khan bana time te etu National Highway rasta to church to 35 feet nishina ase. Aru tai khan to khali 10 feet te banai di kena 25 nishina to chori dise. Aru etia chori dia to landslide ahi kena ama khan girja damage hoi ase. Aru within 2 1-2 years te eni girja tu jabole ase. Aru etu girja jaile ami khan tu kot para girja kuribo? Aru kot para pisa pai kena ko notun girja banabo pare? Etu etia hoile bi, piche piche hoile bi, etu department khan, company khan ke he koi thakibole he ase. Aru girja tu hisab kuri dile, hoi, New Tarugon Baptist Church ase. Hoile bi etu ama khan sob Christian laga church ase. Etu nite ami khan bhabi ase, department khan, ami khan morom kuri na jaldi etu retaining wall etu thik thak banai dile bishi khushi. Aru ami khan etu bana time te etu ami khan compensation bi lua nai, aru etu ki ki ako bi lua nai. Etu nite department khan, company khan kotha kuri na morom para jaldi etu banai dile bishi khushi. Nohole girja gira piche te jamala bishi kuri thakile bi etu kam he nai. Etu gira age te, jamala nohola age te jaldi banai dibi bole etu koi di ase. Acha, to etia moikhan dikha nisna piche te bi etu tarpaulin khan bi lagai na ase. To apni khan etia apni khan la Baptist Church hoile bi, company nohoile bi concern department ke apni khan etu banai dibole eku appeal request bi patai na ase na nai? Ami khan to etu application to DC ke bi di kena ase, aru phone para bi department khan ke bi bar bar koi kena ase. Hoile bi etia ahi kena action to lua nai. Aru etu giribo nisna hoise, etu girja ami khan nijor pocket te tarpaulin to loi kena etu bon kura din te etia to eman effect to nohoi kena ase. Hoile bi upor te jaile alop alop crack hoi kena jai ase. Etu te alop jaldi etu banai dile bishi khushi. Mane etia tak tu concern department nohoile bi company pra tu eneka ahi kena verified nohoile bi check bi kuri ase na nai, aro tai khan banai dibole laga kotha bi eku ulai ase na nai etia? Etu ebar ADC ahi kena saise, Tamenglong administration ADC ahi kena saise, aro JE ahi kena saise, hoile bi etu laga positive laga ako ami khan ke najani etia tok. Aro tai khan to ami khan banai dibo, etu bi koa nai. Na banabo, etu bi koa nai. Ami khan ke ako khobor to dia nai etia tok. To etu rasta bana tu ketia khotom hoise aro eneka landslide shuru hua tu ketia pra eneka hoi ase? Etu rasta bana tu 2022 te khotom kurise tai khan, etu CC wall bana dia tu. Aro etu sal he landslide to start hoi ase. 2023 te. Thank you. Etia moikhan New Turukunu Baptist Church laga chairman logote bi kotha kuri kena, taikhan etia hoi National Highway 2 tu banai dia nimite sob manu bi khushi pai kena ahi ase. Kintu yate taikhan laga church laga mati, etu highway, National Highway banabo nimite mati choi dia nimite etia retaining wall banai le bi olop height tu komti banai dia nimite etia landslide pai kena etu church chobole laga bhoi te etia taikhan cover kuri kena ase. Kintu etia tak concern department aro etu company laga side phale pra bi eku positive response etu banai dibo laga kotha bi etia tak tu aha nai koise. Kintu taikhan etia request kuri ase, appeal kuri ase, para tak taikhan hoile bi busti manu sob milai kena etu church banai kena aha laga tu 1-2 years, etia monsoon season bi ahi ase, pani aro bishi girise koile mati tu hilai dise, to mati tu aro eneka ahi thakibole laga ase. Etia concern department aro company khan logote bi taikhan approach kuri kena etu church nagira age te para tak tu taikhan compensation bi loa nai koise, para tak tu joldi etu retaining wall tu uthai di kena etu effect nahobo nimite etia sob taikhan laga on behalf, busti laga behalf aro churches laga behalf loi etu bi concern department aro company ke bi etu request kuri ase. Sob manu laga icha ase National Highway tu hoi, sob manu nimite banai dise, kintu alag side te hoile bi churches khan laga etu mati etu bia nohoa age te joldi concern department hoile bi action loi dile bishi bhal hobo koi kena etia taikhan appeal kuri ase. Eneka khobor aro update kuri thakibo. Moi Adonai Here with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Tseminyu. To etu thaka ase etia la bulletin karne, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV. Goodbye.